Greetings students, this is Bhavana Dubey. Today we are going to study natural disasters, which is chapter number 12 in the textbook of class 5 science. In this chapter we will study the topic eruption of volcano. Firstly we have to see what is a calamity. A calamity is an event which may cause damage to human life and property. इट मीन्स ये एक ऐसा इवेंट होता है जिसकी वजह से ह्यूमन लाइफ और जो दूसरी प्रॉपर्टीज होती हैं उसको नुकसान पहुंचता है. The calamities which occur naturally are known as natural calamities or disasters. वो calamities जो naturally होती हैं, जो अपने आप होती हैं, उन्हें हम natural calamities या तो फिर disasters भी कहते हैं. Examples of natural calamities are wildfire, earthquake, flooding and drought. वाइल्ड फायर मतलब जंगल में लगी हुई आग, अर्थक्वेक भूकंप, फ्लडिंग मतलब बाढ़ आना और ड्रॉट मतलब सूखा पड़ना. These are the few examples of natural calamities or disasters. Let's start the topic volcanoes. The Earth's core or center of the Earth contains molten rock. अर्थ का जो सेंटर होता है या जिसे हम कोर कहेंगे वो मोल्टन रॉक से बना होता है. So volcanoes are the cracks in the Earth's crust through which this molten rock along with other gases and ash comes out. Volcano जो होता है ये एक ऐसा क्रैक होता है अर्थ क्रस्ट में जिसके थ्रू मोल्टन रॉक जो अर्थ के कोर में है, जो अर्थ के सेंटर में है, वो बाहर आता है जिसके साथ में और गैसेस और एश जिसे हम राख बोलते हैं वो भी बाहर आती है. The hot molten rock which is inside the earth is known as magma. ये जो मोल्टन रॉक मतलब जो पिघला हुआ रॉक है जो अर्थ के अंदर होता है, जो गर्म होता है, उसे हम मैग्मा बोलते हैं. When this magma flows on the surface of the earth, it is known as lava. ये जो मैग्मा है जैसे ही ये में वोल्केनो के इरप्ट होने के बाद में बाहर आता है तब ये अर्थ के सरफेस पे स्प्रेड हो जाता है, फैल जाता है और तब हम इसे बोलेंगे लावा. अर्थ के अंदर जो हॉट मोल्टन रॉक होता है उसे हम बोलते हैं मैग्मा. जब वो बाहर निकलता है इरप्शन के बाद और वो ठंडा हो जाता है, that solidified rock form is known as lava. Volcanoes are usually found in the form of conical mountains. As you can see in this figure, ये आपको एक conical mountain दिख रहा है. यहाँ पे आप लावा देख सकते हैं. Along with that, layers of solid rock formed during the earlier eruption. इससे पहले भी जब volcano erupt हुआ है, जब volcano फटा है, उसके यहाँ पे layers दिख रहे हैं जो solid rocks की हैं. And this is the magma chamber where the rock is present in the molten form. There is a lot of pressure inside the earth that pushes up the magma. अर्थ के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है जो मैग्मा को ऊपर की तरफ पुश करते हैं. जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो मैग्मा है ये ऊपर की तरफ आ रहा है अर्थ के प्रेशर की वजह से. The magma rushes out through a vertical tunnel called a vent. And this is also known as the central opening of the volcano. यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक ओपनिंग है जिसके थ्रू ये जो मैग्मा है वो इस वोल्केनो के बाहर आ रहा है and that is known as the vent. This channel is known as the vent. This is the main pipe through which this molten rock or the magma comes out from this volcano. This is also known as the central opening. इसे हम central opening भी कह सकते हैं volcano की. What is crater? Crater is a cup-like hollow around the vent through which the magma comes out. यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो crater है यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ये कप shaped structure है जो वेंट के ऊपर होता है जिसकी वजह से ये जो मैग्मा है वेंट के थ्रू होके इस कप से बाहर निकलता है. When the lava cools down, it solidifies and forms rock. Do like, share and subscribe. Happy learning!